ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਫਰਾਈਡੇ ਆ। ਅੱਜ ਦਾ ਟੌਪਿਕ ਜੋ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਚਲੋ ਉਹ ਤਾਂ ਹਰ ਹਫਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਦਾ ਟੌਪਿਕ ਜੋ ਕਰਾਂਗੇ ਕਾਫੀ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਟੌਪਿਕ ਆ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਹਾਲੀ ਪੜ੍ਹ ਹੀ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਪੇਪਰ, ਤੋ ਸ਼ਾਇਦ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਹੋਣਾ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਲੇ। ਇਟਸ ਕੁਆਇਟ ਅ ਵੈਰੀ ਬਿਗ ਸੀਰੀਅਸ ਇਸ਼ੂ ਜੋ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣੇ ਆ, ਬਟ ਸ਼ਾਇਦ ਪੰਜਾਬੀ ਹਿੰਦੀ ਜਾਂ ਉਰਦੂ ਵਿੱਚ ਘੱਟੇ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਆ। ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਕੁਛ ਆਪਣੀ ਜੋ ਫੈਮਲੀਆਂ haven't really got to grips with it yet ਕਿ ਇਹ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਕਿ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਇਹ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਕਿ। ਬਟ ਉਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ 'ਤੇ ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਡੇਂਜਰ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਉਹ ਮਸਲਾ ਹੈਗਾ ਗਰੂਮਿੰਗ ਦਾ, ਕਿ ਗਰੂਮਿੰਗ ਗੈਂਗਾਂ ਜੋ ਹੈਗੀਆਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਓਪਰੇਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ, ਜਿਹੜਾ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ, ਅੰਡਰ ਏਜ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੋਸ਼ਣ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਪੱਟ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲਿਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਸਮ ਦਾ ਸੌਦਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਚਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਫਾਇਦੇ ਲਈ ਬੇਸਿਕਲੀ। ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕੇਸ ਸੀਗਾ 2010 ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਹੋਈ ਸੀ ਰੌਦਰਮ ਦੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਪਹਿਲਾਂ ਲਾਈਟ 'ਚ ਆਇਆ ਕਿ 5 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਛੋਟੇ ਬੱਚੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੋਸ਼ਣ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ 5 ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆ, ਇਹ ਕਾਫੀ ਵਾਈਡ ਸਪਰੈਡ ਆ। ਅਤੇ ਉਸ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਓਲਡਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰੌਚਡੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਡਰਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਜਰਨਲਿਸਟ ਹੈਗਾ ਟਾਈਮਜ਼ ਵਿੱਚ ਐਂਡਰੂ ਨੋਫਕ, ਅਤੇ 9 ਸਤੰਬਰ 2012 ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਸੀਗੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਡਮਿਟ ਕੀਤਾ, ਪੁਲਿਸ ਨੇ, ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਹੀ ਕ੍ਰਾਈਮ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਹੀ। ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਉਸਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸੀਗੀ ਪਰ ਪੁਲਿਸ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਛ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਦ ਰਿਪੋਰਟ ਦੈਟਸ ਕਮ ਆਊਟ ਦਿਸ ਈਅਰ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸਟੀਮੇਟਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ 1400 1400 children were sexually exploited in Rotherham between 1997 and 2013. ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 1400 ਇੱਕ ਟਾਊਨ 'ਚ। ਅਤੇ ਇਹ ਜੋ ਗੈਂਗਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਵਾਈਡ ਸਪਰੈਡ ਆ। ਐਂਡਰੂ ਨੋਫਕ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਬਾਕੀ ਕੇਸਾਂ ਵਿੱਚ overwhelmingly the men were of Pakistani origin and we need to understand why this has been happening. So it's about that report ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਰਿਪੋਰਟ ਦੀ ਕੀ ਫਾਈਂਡਿੰਗਸ ਆ, ਕਿ ਗਰੂਮਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਕੀ ਆ, ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਜੋ ਹੈਗੇ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ। ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਫॉर द youngsters watching out there, especially the girls, you need to be aware of what grooming is. We're going to talk about that. You need to be aware how it's done, how these people get to you, and what they promise you and where you're probably most likely to end up, and how it's all done, you know, how they make you, they target you, what sort of things you need to look out for. I mean, they might be targeting you now, so at least you'll know what to look out for, who you need to talk to about it, and what you can do and what help there is out there. ਅੱਜ ਦੀ ਸਾਡੀ ਗੈਸਟ ਜੋ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ she's been on the show before. She's a specialist youth support worker. Her name is Nimrata Bhaiya. ਥੋੜ੍ਹੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਵਿੱਚ ਫਸੀ ਹੈ, she's running a little bit late at the moment, but ਜਦੋਂ ਵੀ ਹੁਣ ਆ ਜਾਣਾ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ 2-3 ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੋਅ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ। ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ ਫਾਇਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਣਾਉਣ ਆਏ ਹਾਂ। ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਚਾਂਸ ਦੇਣ ਲਈ ਜੋ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਨਈ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਮਿਲੇ। ਸਿੰਪਲ ਜੀ ਗੱਲ ਆ, ਸਮਵੇਅਰ ਡਾਊਨ ਅ ਲਾਈਨ ਜੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਏ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਡੈਡੀ ਹੋਣੀ ਆਏ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਡੈਡੀ ਹੋਣੀ ਨਹੀਂ ਆਏ ਸਾਡੇ ਬਾਬੇ ਹੋਣੀ ਆਏ ਆ। someone of our family decided to up their roots and come here. ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਰਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਹੱਕ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਇਕੁਆਲਿਟੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਜੇ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਵੇ
तो उत्थे जे पैसे है नहीं तो बंदा मर जाता सीधी जी गल. A lot of people don't, a lot of the kids born here don't know that. If in our countries back home, ask your parents, you don't have money for healthcare, you die basically. If you don't go out to work, there's not a social security system there to provide you for housing. You starve to death. So शायद अपने बच्चे ਨੂੰ ਉਸ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਬਟ ਜਦੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਾਈਟ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੀ ਕਿ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰਸ ਆਪਣੇ ਹੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣੇ ਹੋ ਆ, ਦੈਨ ਕਾਫੀ ਮਸਲਾ ਗੰਭੀਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਤੇ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ ਬੰਦੇ, ਜੋ ਕਿ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਬੰਦੇ, ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟਸ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀਤਾ ਪਿਆ, ਇਹ ਕੀ ਨਹੀਂ. They're now becoming a burden on the state in the fact that they're committing crimes here in such a way against children. ठीक है, मैं ये नहीं कहता कि एक कम्यूनिटी का मैंबर है, क्राइम सारे ही करते हैं, सारी कम्यूनिटी च होंगे. Every community has got its criminals. Yeah, some कुछ ज़्यादा कुछ कम. But when it's happening to an extent कि एक टाउन 1400 केस होन तो वो एक टाउन विच, तो बाकी टाउनां विच जिथे साडे अपने बंदे रहिंदे आ उहनां विच भी होन, then we have to sit up and decide, well hold on, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਰੀਏ. ਹੁਣ ਇਹ ਜੋ ਬੰਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਆ, ਉਹ ਹੀ ਕਿਸੇ ਮਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆ, ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਇਹ ਜੋ ਗੰਦੇ ਕੰਮ ਆ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਦੂਜਿਆਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਬਾਹ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਜਾਂ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਚੁੱਪ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਣ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮੁੰਡਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੇ, ਅਸੀਂ ਕਾਹਨੂੰ ਬੋਲੀਏ. ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਰਹੋਗੇ ਨਾ ਤੇ ਚਲੋ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗਾਹਾਂ ਹੋਣੀ ਆ, ਬਾਕੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਚੁੱਪ ਰਹਿਣਾ. ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਅਸੂਲ ਆ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦਾ. ਕਿਸੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਜੀ ਬੱਚਿਆਂ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਸਮ ਵੇਚ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਪੱਟ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੰਨਤ ਮਿਲੇਗੀ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਚਖੰਡ ਮਿਲ ਜਾਣਾ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਾ ਹੈਵਨ, ਮਿਲ ਜਾਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਰਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਣਾ. ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛੇ ਕਰਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੁੱਖ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਸੋ ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਸ਼ੋਅ ਹੈ, ਵੀ ਵਿਲ ਕਨਸਨਟਰੇਟ ਔਨ ਦੈਟ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਕੀ ਆ ਗਰੂਮਿੰਗ. ਇਟਸ ਅ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਵਨ. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖੋ ਐਂਡ ਆਫਟਰਵਰਡਸ ਡਿਸਕਸ ਇਟ. ਐਂਡ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਆ ਕਿ ਦ ਪਰਪਸ ਆਫ ਟੂਡੇ ਸ਼ੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਲਾਈਨਸ ਆਫ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਖੋਲ੍ਹਣ, ਕਿ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੋ. ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਟੌਪਿਕ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਬਾਹਰ ਜਾਵੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਗੱਲ ਕਰਨ 'ਚ. ਸਾਡੇ ਟਾਈਮ ਹੋਰ ਸੀਗੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਗੱਲ. ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਜੱਫੀ ਪਾਉਂਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਰਿਮੋਟ ਫੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਬਦਲ ਦਿਓ ਚੈਨਲ, ਬਦਲ ਦਿਓ ਚੈਨਲ. ਹਜੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਕਈ ਘਰਾਂ 'ਚ. ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ ਹੈਗੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਫਾਸਟ ਆ. ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਰਿਮੋਟ 'ਤੇ ਲੁਕਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ ਕਿ ਰਿਮੋਟ ਲੁਕੋ ਦਿਓ, ਰਿਮੋਟ ਬਦਲ ਦਿਓ, ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇੰਟਰਨੈਟ 'ਤੇ ਦੇਖ ਚੁੱਕੀ ਹੁੰਦੀ ਜਨਤਾ. ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 3-4 ਸਾਲ ਦੇ ਜੰਮਦਿਆਂ ਨੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਹੁੰਦਾ ਆਈਪੈਡਾਂ 'ਤੇ. ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਦੁਨੀਆ ਫਾਸਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਫਾਸਟ ਹੋਣਾ ਪੈਂਦਾ. ਜੇ ਆਪਾਂ ਅਸੀਂ ਢਿੱਲੇ ਰਹਿ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਛੱਡ ਜਾਂਦੀ ਆ. ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਰਫਤਾਰ ਚੱਲਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ. ਸੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜੋ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਡੇ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਏ ਹੋ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਯੰਗ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵੀ ਸੁਣਾਂਗੇ that what type of kids they target. ਕਿਉਂ perhaps ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਉਸ ਵੇਲੇ they're more vulnerable, they're not accepted by the other communities, they feel a bit left out because of languages. We'll talk to Nimrata all about this. ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਬ੍ਰੇਕ ਵੱਲ, ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ. The age of 12. ਸੋ 12 ਸਾਲ ਦੀ ਲੜਕੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਫੈਂਸਾਂ ਕਰਨੀਆਂ. They were condemned, these men were condemned as sexual predators by the judge. They were found guilty of grooming teenage girls for sex. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ Zafran Ramzan, 21 years old, 9 ਸਾਲ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਹੋਈ ਸੀ. He's been guilty of raping a 16-year-old girl in her own home. 4 men were also convicted of sexual activity with a child. Rizwan Razak, 30 ਸਾਲਾਂ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ 11 ਸਾਲ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਹੋਈ. ਉਮਰ ਰਜ਼ਾਕ 24 ਸਾਲਾਂ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ 4.5 ਸਾਲ ਦੀ. ਆਦਿਲ ਹੁਸੈਨ 20 ਸਾਲਾਂ ਦਾ, ਮੋਹਸਿਨ ਖਾਨ 21 ਸਾਲਾਂ ਦਾ, were sentenced to 4 years in prison. ਨਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੈਕਸ ਅਫੈਂਡਰ ਰਜਿਸਟਰ 'ਤੇ ਪਾਇਆ ਗਿਆ. ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਅਫੈਂਸਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਸੈਕਸ ਅਫੈਂਸ ਰਜਿਸਟਰ 'ਤੇ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਗਾਹਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਕਦੇ ਹੋਰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਅਫੈਂਸਿਸ ਰਜਿਸਟਰ 'ਤੇ ਹੈਗਾ ਆ. ਐਂਡ ਉਹਦਾ ਨਾਂ, ਐਂਡ ਪੀਪਲ ਵਿਲ ਬੀ ਵੇਅਰੀ
there's certain things that people who are on sexual offender registers can do and can't do, can work. They can't work with children for a start. So ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਜਿਹੜਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੁਣ ਨਿਕਲਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੀਲਿੰਗਸ ਕੱਢੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿ ਜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ 1997 to 2013 between that there were 1,400 cases of children abused. 30% of the victims were already known to social services. So ਜਿਹੜੇ 30% victims ਸੀ social services already aware ਸੀ 2013 ਵਿੱਚ 157 reports were made concerning sexual exploitation to the police and only 9 prosecutions were made. And this is South Yorkshire police jo hegi hai ode vich ji what they found was quite a lot of failings on behalf of the police vich kafi kamiyan ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਢੀਆਂ ਗਈਆਂ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਿ that parents had reported the cases to the police and the police was scared of investigating the matters because they were afraid to upset the feelings of communities. Not just the police but parenting vich vi ਬਹੁਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨੁਕਸ ਕੱਢਿਆ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸ ਸੀ ਕਿ that they had failed to listen to their children ਜਦੋਂ ਨਿਆਣੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਆਪਣੇ ਮਾਪੇ ਨੂੰ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਇਗਨੋਰ ਕੀਤਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੋਈ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਈ ਜਦੋਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਈ quite a lot of failings ਜੋ ਹੈਗਾ and recently ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜੋ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਸੀ at the time he's resigned as a result of it. ਇੱਕ ਜੋ ਡੈਪੂਟੀ ਲੀਡਰ ਸੀ ਕੌਂਸਲ ਦਾ ਜਹਾਂਗੀਰ ਅਖਤਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ 'ਤੇ ਐਕਿਊਜ਼ੇਸ਼ਨ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ he potentially ignored a politically inconvenient truth. ਉਹ ਕਹੀ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਜੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਹੈਰੀਟੇਜ ਪਰਪੇਟਰੇਟਰਾਂ ਵਿੱਚ targeting white young girls. ਐਂਡ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਕੌਂਸਲਰਾਂ ਨੇ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ ਰੋਦਰਮ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਗੱਲ ਨਾ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਸਟੈਡ ਆਫ ਹੈਲਪਿੰਗ ਅਸ ਕੁਛ ਓਕੇਜ਼ਨਾਂ 'ਤੇ ਜੋ ਵਿਕਟਿਮਸ ਆਫ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਅਬਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਰ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲਾਈਜ਼ਡ ਦੇ ਵਰ ਅਰੈਸਟਡ ਫॉर ਬੀਇੰਗ ਡਰੰਕ while nothing was done to the person who was the abuser. ਜੋ vital evidence ਸੀ ਉਹ ਇਗਨੋਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ and the police were trying to manipulate the figures by removing the monitoring for processing for the girls who were pregnant. And these girls, a lot of them, were in care and in social services. So ਇਹ ਕੁੜੀਆਂ ਜੋ ਸੀਗੀਆਂ social services ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀਆਂ I'm happy to say ਸਾਡੀ guest ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਹੁਣ we'll go to a short break, a very short one, while we stick a microphone on her and have her on. And ਗੱਲ ਸਾਡੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ and welcome to the show again. ਗੱਲ ਸਾਡੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ grooming ਬਾਰੇ ਜੋ ਬਹੁਤ ਸੀਰੀਅਸ ਇਸ਼ੂ ਆ ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ and unfortunately ਕੁਛ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਹੀ ਇਹ ਕਾਰਨ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਕਾਫੀ ਜੋ ਹਾਈਲਾਈਟ ਹੋਏ ਆ a lot of them from the Pakistani community, not solely exclusive to the Pakistani community we have to mention, but our expert on the subject Nimrata Bhaiya is here, battled through the traffic and finally here. Nimrata, sat sri akal, welcome to the show. Thank you and sat sri akal to all viewers and thank you for having me again, it's a pleasure. No problem. ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ grooming ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? Grooming ਉਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਦੇਈਦਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਐਡਲਟਸ ਜਾਂ ਉਹ ਬੱਚੇ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਉਮਰ ਦਾ ਕੋਈ ਵਿੱਚ we can't stipulate an age for the people who do this, right. But it's where you would target young vulnerable people to flatter them. ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੈਲਫ esteem ਨੂੰ ਬੂਸਟ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੋਹਫੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਝੂਠੀ ਮੂਠੀ ਤਾਰੀਫ ਦਿੰਨੇ ਕਰਦੇ ਆ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਆ as we call them in Punjabi. That's right. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਦੀ ਦੇਖਿਆ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਆ ਜਿਸ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰਦੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗਰੂਮਿੰਗ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਉਹ ਗਰੂਮਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੈਂਗਾਂ ਕੀ ਕਰਦੀਆਂ ਆ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤਾਰੀਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਦਿਵਾਉਣਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਪੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਾਪੇ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਏਲੀਏਨੇਟ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਤੋੜਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਤੋੜਨਾ ਆਪਣੇ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣੀ ਆ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ
shubh chintaka, or I am your well wisher, I know your best, I understand you really well, you know, you're a great person. ਉਹ ਇੱਕ ਸਕੀਮ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਸਾਉਣ ਵਾਸਤੇ. I know we shouldn't use those words, but that's what it is. It's a plan. It is a scheme, it's a plan, it's organised. ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਾਣਾ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵਡ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ actually there's more than 5, 10, 20. So a gang ਹੁੰਦੀ ਆ. Yeah, it's a gang of adult men and sometimes adult women. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ, it can range from, like I said, from 13 right through to 50, we've seen in cases. Right. The girls, once they're groomed, or young boys, once they're groomed. Boys as well? Yeah, boys, there's cases of boys. ਜਿਹੜੀ Rotherham ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ ਬੱਚੇ, ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਸ਼ਾਇਦ 5 ਹੀ ਨਿਕਲੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ that are young men, but actually ਉਹਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ it doesn't happen to men. Men might just not be willing to report it. That's right, and I think it's more difficult for men to talk about that subject 100%. Than it is for young women. Once they're introduced to that and ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਜਿੱਤ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਆ ਵੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਜਾਣਾ, ਉੱਥੇ 5 ਹੋਰ ਜਾਣੇ ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡ ਹੋਣੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ, ਜੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਮੰਗੂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਦੇਣਾ. If they ask you to go somewhere with them, you go with them. Why do the girls do this then? Because have they taken these men into their confidence then? Why do they do it? I think it sometimes is ਸਾਡੀ ਭੁੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ, you know, the intelligent and the bright ones and the ones that are confident don't fall into these traps. This can happen to anyone, absolutely anyone. Doesn't matter what colour you are, doesn't matter how bright you are, it doesn't matter what kind of home you come from, it can happen to anybody. The reason why these girls go into that is because it's that teenage age. Somebody shows you love and affection, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਸਕਾ ਆ, ਉਹ ਹੀ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦਾ ਆ, and it's a little bit like the whole Bollywood romance scene. You know, you think, oh my God, this person loves me to bits and that's it, you know, this is great. But sometimes I think it's about those young people, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਆਦਤਾਂ ਪਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, like they might be drinking alcohol, they might be using drugs, and actually if this person is saying, oh, I can give you this for free, or you can come into my house and use it, you just think, oh, bingo, you know, it ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆ ਮੈਨੂੰ, lottery ਲੱਗੀ. It is ਇਹ ਲੜਕੀਆਂ ਨਾਲ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫਿਰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ? What exactly happens to these girls? Because we have to tell the girls here the message, look, that this is what actually can happen to you. So what happens to them? Abuse, and abuse in capital letters, which means they are raped, they are trafficked. Traffic ਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਦੂਜੇ ਸ਼ਹਿਰ ਤੱਕ ਕੇ ਲੈ ਆਇਆ ਜਾਂਦਾ. ਫਿਰ it doesn't just stop there. ਕਈ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੋਂ ਫਿਰ ਦੂਜੇ, ਫਿਰ ਤੀਜੇ, ਫਿਰ ਚੌਥੇ. You just moved around the country. There haven't been any. It's like a piece of meat, really, to be honest. You are, yeah. That's how it is treated, and you're passed from different men to another group of men, then to another group of men, and you're told that they're all your friends, and that you must keep them happy, and they're looking out for you. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, so let's say you challenge them and say, you know, that was horrible, or you've been abused once, you tried to get away, they make it even more difficult. So they'll threaten you with, we'll abuse you even more, or actually you won't get your alcohol now. And they'll just Do they make you dependent upon these substances? Yeah, you form an attachment. So ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਇੰਨਾ ਬੱਝਿਆ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ ਜੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਛਾਲ ਮਾਰ ਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਛਾਲ ਮਾਰ ਦੋਗੇ, because you trust them. ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਾਬ ਪਿਲਾਉਂਦੇ, ਡਰੱਗ ਖਿਲਾਉਂਦੇ ਆ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਦੀ ਬਣ ਜਾਓ, that you become addicted to them. Yeah, ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੀ ਜਾਣਾ ਪੈਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਵਾਸਤੇ. That's why some people go back. Yeah, that's true, and that's very common that I see in our teams, is that young women who have been exploited, trafficked, and have been damaged, if you like, emotionally, they still go back, and sometimes it is just because of the drug dependency. Right, so first of all, what are the telltale signs? I mean, what do we need to watch? What do we need to look out for as parents if we think a child's being groomed, and what are the telltale signs really? I mean, because ਜੇ ਹੁਣ ਮਾਪੇ ਦੋਨੋਂ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਬੈਠਣ ਨਾਲ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ what they going through? ਬਹੁਤ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਉਂਦੇ ਆ outside of our own lives. For example, checking their internet history. ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ security settings ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ history check ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ Facebook
loads of kids are on Facebook. You know, some just lie about slyly it. get someone to check it. Yeah, get someone to check their Facebook. Yeah, you don't have to do it yourself, but you No. can get someone to check it. Yeah, get the older brother to check it or the older sister to check it. Don't do it in a way where you start stalking them. I will say that. I've had parents who say, I've got a tracking device on my iPhone and I stalk my daughter. You know, don't get that device far. in a school bag. It tells you exactly where she is, That's right. Maybe going a bit too far. Internet, you know, ज़्यादा time bana. You know, using social media a long time. अपनियां फोटोआं खिंचना, फोटोआं खिंच के Facebook ते उन्हां नूं launch करना, things like that. There are the signs. अपने bedroom चों नहीं निकलना, not socialising with anybody else. It might be that as a family you have dinner times or you have meal times. They tend to keep themselves outside of that. They might be isolated. It might be that they come back from school and then they just go out straight away, so they're not home for family time. Other signs, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ friendship circle ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦੋਸਤ ਮਿੱਤਰ ਆ, I would say the best thing is to know all of them. And their families. That's right, because if your kid's going out, they're going to be going out with their friends, but a lot of the time with the grooming cases, some of these young women weren't going out with their friends. They were picked on their own and then they introduced their friends. ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦੋਸਤ ਹੈਗੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਕਿ ਉਹ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲੋ ਤੇ ਜਾਣੋਗੇ ਜੀ ਕੌਣ ਆ, ਕਿਹੜੀ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਆ ਰਹੇ ਆ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਡੈਡ ਚੱਲੀ ਦੋਸਤ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਸਹੇਲੀ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਸਹੇਲੀ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਆ ਕੀ ਆ, ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਹੇਲੀ ਆ ਕਿ ਸਹੇਲਾ ਆ, ਬਾਅਦ ਚ ਸਹੇਲਾ ਨਿਕਲਦਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਰੋਂਦੇ ਆ ਫਿਰ after this, you know. That's right, that's right. So you know, there's stuff that they can do, I suppose. That's right. Other things would be school ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਹਾਨੇ ਪਾਉਣੇ. Oh, ਮੇਰਾ ਢਿੱਡ ਦੁਖਦਾ, I don't want to go in. ਫਿਰ it's a way of getting you out to work, them staying in because they're saying they're ill, but really they want to go out and then they're going out with these people. Right. ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਦੋ ਫੋਨ ਆ, mobile phone ਆ, that's very common. Right. or ਆਪਣਾ mobile phone. One for one line and one for something That's else. right. ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਬਦਲਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਆਪਣਾ number ਬਹੁਤ ਬਦਲਦੇ ਆ. That's another sign. It might be that you notice ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਆ, ਜਾਂ ਨਵੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ, ਨਵੇਂ ਸ਼ੂ ਆ. And you haven't paid them for it. That's right. ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ pocket money ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਹੋਊਗੀ. Yeah, ਤੇ ਫਿਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਈਆਂ ਕਿੱਥੋਂ? That's right. Yeah, I mean, mum's pretty much sharp on them sort of things. ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੁੜੀਆਂ ਕੋ ਕਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਆਈ, ਕਿਹੜੀ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਕੋਈ ਮਹਿੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਤੇ ਆਈ ਕਿੱਥੋਂ? That's right. I would say in particular things like phones, jewellery. Shoes. Yeah, shoes, certain bits of clothing. I say jewellery is a big one just because that's one grooming technique of showing them that they love them. So, you know, in relationships. Really? So jewellery is like... Yeah, that can be a big one. That can be a big one. Particularly for those who might come from quite good backgrounds, so young women who are from good families, you know, they're not going to need new clothes all the time, but jewellery, flattering, you know, driving them, giving them lifts from one place to another, those sorts of things. ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਾਟ ਲੱਗਦੀ ਹੋਵੇ at the time, those sorts of things are things to look out for. Other telltale signs are if school ਤੋਂ ਜੇ ਰਿਪੋਰਟ ਆਉਂਦੀ ਆ ਵੀ ਉਹ ਲੈਸਨ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਉਹ ਛੇਤੀ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਪੜ੍ਹਾਈ 'ਚ, ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਛੁੱਟੀ ਕਰਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਠਣੀ ਬਹਿਣੀ 'ਚ ਕੋਈ ਫਰਕ ਜਾਂ ਬਦਲਾਵ ਹੋਵੇ in school. So it might be that, you know, attitude changes. That's right, they might suddenly become very sociable, or they might be very withdrawn, or actually they're coming into school late and ਵਾਲ ਨਹੀਂ ਵਾਏ ਹੁੰਦੇ, ਜਾਂ ਕੱਪੜੇ ਮੈਲੇ ਆ, ਜਾਂ ਵਰਦੀ ਨਹੀਂ ਧੋਤੀ ਹੈਗੀ, things like that. Because if they're staying out, then they haven't got a spare pair of clothes, you know, or maybe they're being supplied spare clothes. You were saying not long ago about, you know, mums are really good at picking up on signs with their daughters because should be. Well, you'd hope so, but then you've got to remember is that these people who groom and exploit them will give them all the skill set that they need to hide that information. So they come with a game plan, these guys. Yeah. They'll tell them. They'll say even to the fact that they've thought about the clothes that these. Oh yeah, they'll say, oh no, ਕੱਪੜੇ ਇੱਥੇ ਇਸ ਬਸਤੇ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਜਾਂ you know, the girls might be putting them in a big black bag under the bed. You know, all sorts of things. It's not going to be so obvious, I would say. These things are really secretive that quite hard to pick up initially. How do we overcome that gap in the communication between children and their parents? I mean, it seems a lot of when I was reading from the report that a lot of them, these kids were from broken homes. ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਾਪੇ ਸ਼ਾਇਦ ਨਹੀਂ stable, of like single parent families, or where there's been divorces, history of domestic violence. That's right, yeah. So ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਅਸਰ ਕਰਦੀਆਂ ਹੈ, right? ਜੇ ਤੁਸੀਂ
ਰੋਜ਼ ਲੜਦੇ ਆ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਮਾਪੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਡਿਵੋਰਸ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਪਰ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੈਰੈਕਟਰ ਤੇ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਦੇयर इज एविडेंस टू शो दैट that's true I think ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ from 0 to say 10 ਜੋ ਵੀ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕਰਦੇ ਆ ਬੋਲਦੇ ਆ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆਉਂਦਾ ਆ ਜੋ ਅਸੀਂ ਖਾਂਦੇ ਆ ਪੀਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪਛਾਣਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਉਹ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਡੈਮੇਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ and 17 18 then we recognize that I think one of the biggest things is ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਇੋਰਟੀ ਰੱਖੋ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮਾਂ ਤਾਂ ਹਰੇਕ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਹੁੰਦੀਆਂ it might be to do with ਸ਼ਰਾਬ beating up violence all sorts of things but ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ priority ਰੱਖੋ ਇਹ ਇੱਕ ਸਲਾਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦਊਂਗੀ to parents the other thing I would say ਜਿਹੜੀ communication ਆ ਹੁਣ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਇਹ ਆ ਵੀ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਇਸ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਜੰਮੇ ਪਲੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫਰਸਟ ਲੈਂਗੁਏਜ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਪੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਜੰਮੇ ਪਲੇ ਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਫਰਸਟ ਲੈਂਗੁਏਜ ਪੰਜਾਬੀ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਖਾਓ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਿੱਖੋ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਿੱਖਣ 'ਚ ਕੋਈ ਪਾਪ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹਾਰਮ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ ਸਿੱਖ ਲਓਗੇ ਤੁਹਾਡਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤਾਂ ਲੱਗੂ what they're saying or what yeah you can listen to that yeah definitely I think ਸਾਡੇ ਮਨ ਦਾ ਭਰਮ ਆ ਕਿ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਔਖੀ ਭਾਸ਼ਾ ਆ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ but actually ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਭਾਸ਼ਾ ਸਿੱਖ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਿਖਾਓ ਭਾਸ਼ਾ so at least you can communicate with each other ਪਰ ਗਰੂਮਰ ਨੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਪੰਜਾਬੀ ਥੋੜੀ ਕਰਨੀ ਕਿ ਹੈਲੋ ਕੁੜੀਏ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗਰੂਮਿੰਗ ਕਰਨੀ ਅੱਜ ਇਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਉਹ ਤਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪਰ ਮਾਪੇ ਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਲਰਨ ਕਰਨਾ it's quite important it is important I think it is but I'm thinking of those people also who perhaps don't have the means to perhaps learn English or it's a big barrier I'm trying to find the middle ground I'm trying to be nice to them people don't want to learn English that's true but I think look at the excuse ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਿਉਂਕਿ free English ਕਲਾਸਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਹਰ ਟਾਊਨ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਨਹੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਾ ਸਿੱਖਣ ਲਈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਾ ਸਿੱਖੋਗੇ ਗਾਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਘਾਟਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਉਹਦੇ 'ਚ yeah and you got to think about ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਗਾਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਬਣਾਉਣੇ ਆ and you'll have grandchildren ਤੁਹਾਡੇ ਪੋਤੇ ਜਾਂ ਦੋਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲਣੀ ਆ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਟਾਲੀਅਨ ਬੋਲਣੀ ਆ ਜੋ ਜੰਮ ਕੇ ਇੱਥੇ ਹਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲਣੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣਾ ਤੁਸੀਂ ਵਿਰਸਾ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬੀ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਵੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲਦੇ ਨਾਲੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਹੁਣੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬ੍ਰਦਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ when we were kids I don't think Mum understood what was going on. We could be swearing at each other. We could be fighting. Even when we were just talking, laughing, she used to think we were fighting all the time. So, you know, like stuff like that, it's very important. It is important. And I think communication barrier, ਜੇ ਅਸੀਂ ਮਿਟਾਉਣਾ ਜਾਂ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਛੋਟਾ ਕਰਨਾ, then language is a big thing that we need to take on board. And that's for parents and for children, I think. ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹ ਪਹਿਲਾ ਸਟੈਪ ਆ ਰੀਅਲੀ I think the other thing I would say is ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ 12-13 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਨੂੰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਆ we should never forget that actually they're now like growing up and it's teenage years and actually I can't talk to them because I'm the dad or you know they're always complicated they're tough in this age don't shy away from the problem try and be their friend ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦੋਸਤ ਮਿੱਤਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਅਸੀਂ ਮਾਵਾਂ ਤੇ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮਾਂ ਧੀ ਨੂੰ ਸੰਭੂ ਡੈਡੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਬਣੂਗਾ you know I've seen a lot of it when we were growing up and to some extent I'll tell you how ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੱਸਦਾ ਜਦੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਨੈਪੀ ਨਹੀਂ ਚੇਂਜ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ because I was thinking you know I've never touched like and I don't want to touch my daughter like that I've been honest because I didn't have no sisters my dad's got no sisters my mum's got no sisters so we didn't grow up in that sort of environment now obviously you know I've had to change my attitude and adjust it and I've realised actually Harjap that's just something that's been in your head because of the way you've been brought up and it's something you have to overcome that's right and now definitely. you know I can sit there and I can even though she doesn't really talk that much but you know so I can sit there and I can you know I can see like you know we're mates and you know we're friends that's good and it's I can say well hold on it's not just the mum's responsibility no it's not and I think ਇੱਕ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਵੀ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਾਵਾਂ ਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਛੱਡ ਦਿੰਨੇ ਆ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ
ਧੀਆਂ ਨੂੰ they need father's input just ਬਿਲਕੁਲ as ਡੈਡੀ ਦੀ much ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈਗੀ ਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਡੈਡੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈਗੀ because ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ input ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਹ ਸਿੱਖਿਆ ਜਾਂ ਉਹ communication ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਉਹ ਫਿਰ ਬਾਹਰੋਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੱਭਦੇ ਆ and that's the hook where the males will plug them in then. ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਨੇ ਨਾ ਇੰਨੀ ਭੈੜੀ ਸੋਚ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਹਜੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫਰਕ ਕਰਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਕਈ ਕੇਸ ਖੁਦ ਦੇਖੇ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੁੜੀ ਹੋਈ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵਧਾਈਆਂ ਤਾਂ ਕੀ ਦਿੰਦੇ ਲੋਕ, ਚੱਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਕੁੜੀ ਹੋ ਗਈ, ਕੁੜੀ ਹੋਈ, ਬੰਬ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ, ਕੋਈ ਫਟਣ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ, ਅੱਛਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਮੁੰਡਾ ਹੋ ਜੂ, ਜੇ ਅਗਲੇ ਮੁੰਡਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੁੰਡੇ ਹੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਕਿੰਨੇ ਚੰਦ ਚੜਾ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਮੁੰਡੇ ਹੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਫਰੋਡਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜੇ ਰੇਪਿਸਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਹੀ ਆ ਕਿਸੇ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਚੰਦ ਚੜਾਏ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਚੋਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬਰਗਲੀਆਂ ਕਰਦੇ ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਹੀ ਆ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਐਟੀਟਿਊਡ ਆ ਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁੜੀ ਦਾ ਇੰਨਾ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਕਰੀਦਾ, ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਉਸ ਦਿਮਾਗ ਥੱਲੇ ਪਿਆ ਆ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਏ ਆ। Glad to say that it's all changing now and the generation is changing, but there's still a bit there. It is there. In the Asian communities. There is, and I think that's in the Asian community, one of the biggest reasons why our girls go astray, or we will often complain about, oh, you know, flan na dor gayi ja idda ho gaya, is because they don't have the male input in the home sometimes. They don't have the relationship to be able to talk to their fathers or their brothers. ਅਸੀਂ ਫਰਕ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕੁੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਹੋ ਜਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਖੋਲਿਆ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਗੈਪ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਦ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਕਸਡ ਫੈਮਿਲੀ ਹੁੰਦੀ ਖਾਸ ਕਰਕੇ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੇਖੋ ਐਜ਼ ਪਿਤਾ ਬਣਨ ਦੇ ਫਰਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਵੀ ਉਨਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਮਝਾਓ ਜੋ ਕਿ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਅਸੀਂ we hide the realities from our kids. We do, yeah. ਅਸੀਂ ਜੋ ਸੱਚਾਈ ਆ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਲੁਕਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਸੱਚਾਈ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀ ਆ then they're in a bit of a shock because and they're like, well hold on dad mum why didn't you tell me about this, ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ। so it's very important ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੋ and ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਕੱਲੀ ਮਾਂ ਹੀ ਸੰਭੂ ਧੀ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜਮਾਇਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡੌਂਕੀ ਆ ਕੇ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਪੈਸੇ ਫੜਾ ਤੇ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਉਹ ਸਾਂਭੇ, ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਜਾਣੇ, ਲੜਕੀ ਜਾਣੇ। ਤੁਸੀਂ ਐਜ਼ ਬੰਦੇ ਵੀ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੀ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਤੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ, ਕੀ you know how is your school going, how are your mates, stuff like that, instead of just looking at a with a stern eye। ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸੌ ਵਾਰੀ ਕਹੀਏ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੱਠਣਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ, ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ, ਸਕਾਟੀ ਬਾਹਰ ਸਕਦੀ, ਦਾਰੂ ਨਹੀਂ ਪੀਣੀ, ਡਰੱਗ ਨਹੀਂ ਖਾਣੇ, ਯਾਨੀ ਆਹ 24 ਘੰਟੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ। ਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਵੀ ਚਾਰ ਬੋਲ ਕਦੇ ਬੋਲੇ ਆ। ਪਰ I think the other thing as well is that ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਤਾਂ ਬਹੁਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਰੈਂਟਸ ਆ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਫਾਦਰਸ ਆ, ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਫਿਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਕੀ ਆ, ਵੀ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਮਾਪੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਮਾਵਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਡੈਡੀ ਗੁੱਸੇ ਹੋਊਗੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ when we were growing up and a lot of people my age right from 35 to 40 or 45 will agree with this, going to the cinema was seen as bad. I didn't get to go to the you probably gone to the cinema when you was 8 or like 5. We didn't get to go till we were 17 because that was seen as going bad. Because if you go to the cinema, pata nahi ki kuch hoye na, and they're going to leg it with a gori the next day. And then we were lads, we were boys, and we were treated this way. So you can't go to the cinema, you know. And but sanu kade dassya nahi gaya si ki wajah kyun hai, why we can't go. Right? That's true. So ek cheez sanu dassya di tusi ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਪੀਣੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ ਕਿ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਣੀ, ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਹਤ ਲਈ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪੀਂਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਚੇਤਾ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਗਲਤ ਫਾਇਦਾ ਲੋਕ ਉਠਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਸਕਦੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਟੋ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫੂਲ ਬਣਾਓਗੇ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੀ ਕੇ ਵੱਧ ਘੱਟ ਕਹੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਲੜੋਗੇ। ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣੀਆਂ ਕਿ ਇਹ ਉਹਦੇ ਅਸਰ ਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੀਣ ਦੇਣੀ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵਜ੍ਹਾ ਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਦੱਸਦੇ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ 11-12 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ you know they start to enter that age, ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲੈਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲੇ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਸੁਣੋਗੇ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਕੋਈ ਨਿਊਜ਼ 'ਤੇ ਕੇਸ ਆਉਂਦਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਐਂਡ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਵਾਟ ਯੂਰ ਚਾਈਲਡਸ ਵਿਊਜ਼ ਆ, ਉਹ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਇਸ ਬਾਰੇ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਊਜ਼ ਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਹਾਵੀ ਆ, ਜਾਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਮਾਇਨੇ ਰੱਖਦੀਆਂ। ਇਟਸ ਰੀਅਲੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਐਂਡ ਉੱਦਾਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਕਿਸ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਰਿਮੋਟ ਕੰਟਰੋਲ ਬਦਲੋ ਇਹਨੂੰ ਬਦਲੋ ਰਿਮੋਟ ਕੰਟਰੋਲ, ਉਹ ਦਾਲ ਸੜ ਗਈ ਔਰ ਭਾਈ ਪਾਠ ਕਰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਲਾਓ, ਐਂਡ ਉਹਦੇ
we're forgetting that if your kid's got an iPad or the internet, Yep. and they're probably about 10, they've probably seen all the stuff that they need to they see do it. on the internet. Yeah. So to be that naive and thinking, no. ਜਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਰੱਖਦੇ ਆ ਉਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਉਰਿਓਸਿਟੀ ਵੱਧਦੀ ਆ ਬੱਚੇ ਦੀ ਉਹਦੇ ਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਓ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਬਟ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਓ ਕਿ ਇਹ ਕਿਉਂ ਸਹੀ ਆ ਐਂਡ ਕਿਉਂ ਗਲਤ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਈਪੈਡ ਲੈ ਕੇ ਦਿੰਨੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਉਹ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਹੋਲਡ ਕਰੋ ਵੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਬਹੁਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕੁਝ ਗਲਤ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਕੁਝ ਸਹੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਵੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਆਮ ਗੋਇੰ ਟੂ ਪੁੱਟ ਥੀਸ ਸੈਟਿੰਗਸ ਔਨ ਐਂਡ ਥੀਸ ਆਰ ਥਿੰਗਸ ਯੂ ਆਰ ਅਲਾਉਡ ਟੂ ਸੀ you might see these kind of adverts or you might be directed by your friend to go and see this website, but actually if you have that conversation with them at the offset they're more likely to come to you for help and guidance when they are in that problem. I'm going to ask you a few questions now about this Rotherham case है ना ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ findings ਸੀਗੀਆਂ ਕਾਫੀ ਡੈਮਿੰਗ ਸੀਗੀਆਂ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਤੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ let down ਕੀਤਾ social workers let down these girls who are being groomed. I mean, why didn't the police act upon this and straight away, and why did they ignore these issues? ਕਿਉਂ ignore ਕੀਤਾ ਗਿਆ? I think ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਦਾ ਲੀਗਲ ਸਿਸਟਮ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਬੂਤ ਚਾਹੀਦਾ ਐਵੀਡੈਂਸ ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦੋਗੇ ਵੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਂ ਇਸ ਗਲੀ ਥਾਣੀ ਤੁਰੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਕਿਸੇ ਭਾਈ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਿੱਛੋਂ ਦੀ ਫੜਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਬਲਾਤਕਾਰ ਕਰਤਾ there's no evidence unless you go within a certain time and you get the forensics you know from the DNA and so 2 years later there's not going to be much evidence no there's not going to be and what happens is all ਜਿਹੜਾ victim ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕੋਰਟ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਚੱਕਰ ਖਾਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ and at the end of it they just get nothing. They don't get no outcome they're out on bail conditions. The other thing as well is grooming ਜਾਂ exploitation ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਇਨਵੋਲਵ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਸਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਆ we're talking hundreds of girls at one time as part of one gang that they might be targeting. I remember working ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ July and I went to visit a girl in a school ਉਹਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸਾਨੂੰ 15 ਕੁੜੀਆਂ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ in 2 schools. Wow. And that was just the tip of the iceberg. Has that led to any prosecutions or anything like this? No, ਉਹ ਕੇਸ ਹਜੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ. Right. So people have been caught about it? Yeah, those girls are now... come out into the open and talked about it? Yeah, they've talked about it. We've, you know, signposted them. Why haven't the girls spoken out before? They didn't know. Why did it take someone like you to go there? And why didn't they talk to the parents or talk to the teacher or doctor? If I think about this young person in particular, ਹੁਣ ਜੇ ਇਸ ਕੁੜੀ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚੀਏ ਉਹਦੇ ਦੋਨੋਂ ਮਾਪੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਸੀਗੇ ਚੰਗੀਆਂ ਜੌਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਕੰਮ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਰੋਜ਼ ਉਹ ਵੱਡੀ ਸੀਗੀ ਛੋਟੇ ਉਹਦੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸੀਗੇ so she would have the looking after duties ਕਾਫੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਟ ਸੀਗੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ ਚ ਪੜ੍ਹਦੀ ਸੀਗੀ ਕੁੜੀ right so she could trust her own decision. No, not Asian. Black Caribbean ethnicity. ਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਕੁੜੀਆਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਨਵੋਲਵਡ ਸੀਗੀਆਂ ਇਸ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ they were all mixed. We can't say ਵੀ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੋਰੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਟੁੱਟੇ ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਸੀਗੀਆਂ. They were all kinds of girls. From a good home? Yeah, very good home, working professionals. You know, she wanted to be a lawyer. You know, very high aspirations, but she was involved in this. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ it was actually on the subject of alcohol. And ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਇਹ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਐਲਕੋਹਲ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪੀਂਦੇ ਆ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਫਨ ਲਈ ਕਰਦੇ ਆ ਟੂ ਸੋਸ਼ਲਾਈਜ਼ ਵਿਦ ਯੂਰ ਫਰੈਂਡਸ ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਉਹ ਦੱਸਣ ਲੱਗੀ ਵੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਫਲੈਟ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉੱਥੇ ਯੂ ਨੋ ਹੋਰ ਵੀ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਹੋਰ ਵੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣ ਲੱਗੀ ਵੀ ਉਹ ਇਨਵਾਇਰਨਮੈਂਟ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਵੀ as I was asking her the questions, she was able to recognise, oh, actually, yeah, ਉੱਥੇ 5 mattress ਹੁੰਦੇ ਆ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਕਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਆ. Wow. You know, so she was recognising it as we were going along. So it's like she was opening her eyes and she was unlocking it all as she went along. Because she'd never given it a thought before. No, she just thought ਇਹ flat ਆ ਇੱਥੇ ਕੋਈ boundary ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਸੀ. These guys really brainwash these girls. Yeah. Brainwashing ਹੀ ਹੋ ਗਈ ਕਿਸਮ ਦੀ. Yeah, I remember she was telling me be ਇੱਕ summer ਉਹ job ਲੱਭ ਰਹੀ ਸੀਗੀ and one of the men said to her, I've got a job but it's too risky for you. And when I asked her about it, he was basically going to ask her to smuggle drugs abroad. Oh my God. And she could not recognise the problem in that. She just thought, oh, summer job ਆ ਮੈਨੂੰ holiday ਤੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਫੰਡ ਕਰ Yeah, she could have been sold. You know, it's I don't think the young people ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ and ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਆ ਵੀ
ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਕਿਊਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਵੀ ਉਹ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਟੁੱਟੇ ਘਰ ਚੋਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀਆਂ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਰਿਮੈਂਬਰ ਸਮਟਾਈਮਸ ਉਹ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਕੀ ਰਿਹਾ When someone's being brainwashed, the last thing they think they are being is brainwashed, right? Yeah, that's true. So it's like if someone got mental illness out, the last thing he thinks is he's mentally ill. He thinks everyone else is mentally ill. That's right, yeah. So if someone is a victim of grooming, or if some girls out there watching the show and they're thinking, right, we're a victim of grooming, but we can't talk to our parents, who can they talk to? Okay, locally, there'll be lots of charities and services. ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਫਿਕਰ ਆ ਵੀ ਉਹ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਮੂੰਹ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ ਹੁਣ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਨੇ ਘਰ ਆ ਜਾਣਾ ਮੈਨੂੰ ਘਰੋਂ ਲੈ ਜਾਣਾ ਮੇਰੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਪੁਲਿਸ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਜੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ 'ਚ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ confidential service ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੋ you can go to your doctor you could go to your school mentor you could go to charities I mean I'm talking about the Midlands. You've got lots of charities like there's Compass, there's Brook, there's youth workers, there's teachers. They're all trained and they would know about this problem. But मैं यही कहूँगी जिथे तुसी जाक रहे हैं इस problem बारे गल करन तो you have to think about तुसी कल्ले नहीं victim. There's loads of other people. There's lots of other girls and you could potentially stop. Prevent a lot. Yeah, you could stop that chain somewhere. You know, for a change, only one person is enough, you know, to get the cogs going. So it's really important if you're afraid and you're worried and you know you're worried that something's going to happen to you that's dangerous. One classic symptom is you will be threatened. You know, बहुत कुड़ियां ना इधर ना वैसी थोड़ी माँ But that's just a tool. It is. That's it. It's a tool to stop you from opening your mouth. From actually dobbing them in. That's right. Nimrata, thank you for coming. That's okay. Sorry about we had a short of your time. No, but no, next time जरूर आना तुसी. And Gal Karni will talk about it before Christmas as well. Yeah. And hopefully you'll come on. देखो main message ये है जी कि अपने बच्चों नाल दोस्त बन के रखो कुड़ियां ते नाल गलबात करो खुल के कि तुसी की हो रहा उन्हें ज़िंदगी च की नहीं. And girls, if you feel by any way that this sounds familiar, then you need to go and talk to someone about it. And there's help out there for you, and you'll be protected. There's nothing to be afraid of, but you need to get gangs who are out there to target people. And for the people whose parents of people who do this, I don't know, he message करो जे थोड़े लड़के ऐदा दे काम च इन्वॉल्वड है तो तुसी अपने बारे सोचो कि तुसी की जॉब की एज अ पेरेंट तो और इस तो बावजूद कि तुसी उन्हां नूं कचहरी च देखो तो उन्हां नूं जेल च आके फिर मिलो कि ऐदा दे काम च कोई शोभा नहीं है इस चीज़ की कि आ चीज़ हो रही है उल्टा तुसी अपने बच्चों नूं इस चीज़ तो रोको तो बाकी कम्यूनिटी दे विच भी वो बच्चों के खिलाफ शिकायत करो जो कि ये काम कर रहे हैं थोड़ी बच्चियां नूं अज किसी होर दी बच्ची ना हो रहा कल नूं थोड़ी बच्ची ना हो सकता है ये कोई शोभा वाली गल नहीं साडी कम्यूनिटी के खिलाफ इन्ना बड़ा इल्ज़ाम लग रहा है तो इनू असी ही साफ करना है इस चीज़ दे विच ते ये जो क्रिमिनल्स है अपने घर असी पाल रहे हैं it's very bad and girls please don't be afraid go and talk to people that's all I say thank you Nimrata for coming on and sorry about the shortage of time but we did the best with what we have मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੂੰਗਾ on Monday when I'll have another show for you we'll be talking about South of Gurdwara elections and so ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ Monday ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ